أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къардашларым, биз хабарлай эдик Абу Зарринил Гъифарини гьакъындан. Абу Зар болгъан ислам динни къабул этген адамланы дёртюнчюсю, бешинчиси деп эсгериле. Ай, эсли адамлардан, шолай тез ислам динни къабул этген адамлардан болгъан. Абу Зарринил Гъифарини чакъыра оьзлеге къонакълай Абу Бакр Сыддыкъ разияллагьу ангьу. Чыгъарып, чакъырып ону къонакълай, алдына тёгюп салгъан кишмишни. О вакъти болгъунчагъа мен кишмишни бир де гёрмеген эдим, ашамагъан эдим. Биринчилей магъа ону ашатгъан адам Абу Бакр асгьаба эди деп хабарлай болгъан оьзю Абу Зар. Шондан сонг, къардашларым, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Абу Заргъа айтгъан: «Сен, Абу Зар, бу хабарынгны да яшырып, сен къавмунгну къырыйына къайт. Сен о къавмунга, ислам динге, халкъынгны, тухумунгну, тайпангны сен динге чакъыр. Биз загьир болду, ачыкъгъа бизин ишибиз чыкъды деген заманда халкъынгны да алып гелерсен», — деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Абу Заргъа. О заманда Абу Зар айтды дей: «Я Расулаллагь, мен неге айтмайым, мен бу ислам диними къабул этгенимни неге яшырайым мен? Ачыкъдан барып къычыражакъман», — деп айтды дей Абу Зар, сююнмакълыкъдан бусурман болмакълыгъына. О заманда Абу Зарринил Гъифари Каъбаны къырыйына да чыгъып, къычырма башлады дей: «أشهد أن محمدا رسول الله. Мен шагьатлыкъ этемен, Мугьаммад гьакъ Аллагьны элчи пайхаммары», — деп, къурайшлар жыйылып турагъан ерге барып къычырма башлагъан Абу Зар. О заманда къурайшлар гелген, жыйылгъан, муну башлагъан урмагъа, тепмеге, токъаламагъа, ташлар булан ургъан, сюеклер булан ургъан, эсин тас этип, Абу Зарринил Гъифари йыгъылгъан. О заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны атасыны агъасы Аббас гелип, халкъны айыргъан Абу Зардан, айтгъан: «Эй, халкъ, къоюгъуз, къой. Я, бу чу Абу Зар деп айтагъан адам Гъифари деген тухумдан гелген. О гъифарилени тухум-тайпасыны къырыйындан оьтесиз сиз. Шамгъа, Сириягъа барагъанда керваныгъыз булан, караван булан оланы къырыйындан оьтесиз, бу тухум-тайпасындан. Артда оьтегенде нечик болажакъ оланы адамы муна тююп, кашын чыгъарсагъыз Маккада? Къоюгъуз, къой», — деп Аббас оланы айыргъан. Артында эки гюн болгъан. Артында эки гюн болгъан заманда Абу Зарринил Гъифари къайтарып Каъбаны къырыйына барып къычыра болгъан: «أشهد أن محمدا رسول الله», — деп. О заманда къурайшлар айтгъан: «Бу бизин ханчларыбызны сёгеген, аллагьларыбызгъа инанмайгъан бу адамны, динибизни ташлагъан адамны тююгюз», — деп жыйылып къурайшлар Абу Зарринил Гъифарини къайтарып тёбелеген. О тёбелеген заманда къайтарып геле Аббас разияллагьу ангьу, дагъы да айып этип халкъгъа: «Я, бу чу ят ерден гелген адам, буланы къырыйына оьтме тарыкъбыз биз савдюгерге барагъанда, къоюгъуз бу гишини», — деп къайтарып айыра. Шолай уьчюнчю гюнде чыгъа Абу Зарринил Гъифари, уьчюнчю гюнде «أشهد أن محمدا رسول الله» деп къычыра, къычыра туруп айлана Каъбаны эки ягъындан, къурайшлар гёре, ачувлана, къайтарып муну токъалай, тёбелей, эсин тас этип йыгъыла Абу Зарринил Гъифари. Шолай, къардашларым, Абу Зарринил Гъифари, муну къайтарып къутгъара Аббас. Шолай эте туруп бу къайта уьюне багъып. Уьюне багъып къайтгъан заманда о агъасымы, инисими, Унайс деп болгъан. О сорай: «Не болду ишинг?» — деп айта. Бу айта: «Валлагь, мен бусурман болдум», — деп айта. О заманда иниси айта: «Валлагь, сени динингден мен арт береген тюгюлмен, шо сен болгъан динни мен де къабул этемен», — деп иниси де къабул эте. Абу Зарринил Гъифари башлай халкъны динге чакъырмагъа, динни халкъгъа, оьзюню тухум-тайпасын динге чакъыра туруп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Маккада ачыкъдан ислам динге чакъырма башлагъан заманда, оьзюню тухум-тайпасын алып Маккагъа баргъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Маккадан Мадинагъа гёчюп гьижра этген заманда, къалгъан яртысы, бусурман болмагъан яртысы да, олар гелип, олар да бусурман болду дей Мадинада. Шу Абу Зар Гъифари деп айтагъан тухумдан гелген Абу Заррини тухуму барысы да ислам динни къабул этди дей. Абу Заррини гьаракаты булан, Абу Заррини динге чакъырмакълыгъы булан. Къардашларым, ислам динге дагъы да алдынлыкъ этген адамлардан болгъан Халид ибну Саид ибнул Ас. Оьзюню ини-агъалары дагъы да болгъан. Оьзюню ини-агъаларындан биринчилей къабул этгени бу болгъан, Халид болгъан. Ону къызы хабарлай туруп айта болгъан: «Мени атам оьзюню агъаларындан биринчилей ислам динни къабул этген эди», — деп айта болгъан. Мени атам Халидни ислам динни къабул этмекни себеби: бир гюн Халид ибну Саид ибнул Ас тюш гёре. Тюш гёре, оьзю жагьаннамны оту йимик бир уллу от яллай туруп, гючлю къатты от булан, къоркъунчлу от яллай туруп гёре. Оьзюню де гёре о отну ягъасына эретуруп. Ва тюшюнде къараса, оьзюню атасы отгъа теберме къарай. Мугьаммад пайхаммар гелип, саллаллагьу алайгьи ва саллам, о отдан ону тартып сувуруп, о отдан къутулма къарай пайхаммар, атасы буса о отгъа багъып теберме къарай бу тюшюнде. Бу уяна, къоркъуп. Уянгъан заманда бу бара Абубакар асгьабаны къырыйына. Гёрген тюшюн Абубакар асгьабагъа хабарлай. О заманда Абубакар огъар айта: «Валлагь, мен сагъа яхшылыкъ ёрайман. Шо сен тюшюнгде гёрген шо Мугьаммад пайхаммар сени яхшылыкъгъа чакъырагъан адам. Сен шогъар бусурман болуп, бол деп айтагъан маънадагъы тюш сени тюшюнг. Шо пайхаммарны артындан тутсанг, шо отгъа тюшмежексен, шо жагьаннам отундан сен къутулажакъсан», — деп айтып, Абубакар ону ислам динге чакъыра. Абубакар динге чакъыргъан заманда бу бара пайхаммарны къырыйына, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Пайхаммаргъа барып сорай: «Сен не затгъа чакъырасан, гьей Мугьаммад?» — деп айта. Пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бугъар айта: «أدعو إلى الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وأن تخلع ما أنت عليه من عبادة حجر لا يسمع ولا يبصر ولا يضر ولا ينفع». فأسلم خالد. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей Халидге: «Гьей Халид, мен сени чакъыраман оьзюню ортакъчысы болмагъан бир Аллагьгъа сен къуллукъ этсин деп айтып, Мугьаммад да ону элчиси ва Аллагьны къулу деп айтып шагьатлыкъ гелтирсин деп. Оьзлер сагъа не пайда бермейген, не зарал этмейген, не сени эшитмейген, не сени гёрюп болмайгъан ханчланы шолагъа арт берсин деп айтып, шогъар чакъыраман сени мен», — деп айтып чакъыра пайхаммар огъар. О заманда Халид шо ерде пайхаммарны алдында, саллаллагьу алайгьи ва саллам, ислам динни къабул этди деп айта. Гьали энни ондан сонг, къардашларым, Халидни дагъы да инилери де болгъан, агъалары да болгъан, шолар ислам динни нечик къабул этген, Халид ислам динни къабул этген заманда атасы нечик ону булан ябушгъан. Бу мен айтагъан Халид, о Халид ибн Валид деген гиши тюгюл, бу башгъа Халид. Халид Саидни уланы Халид. О бириси болгъан Валидни уланы Халид, бу Саидни уланы Халид. Осу башгъа, бусу башгъа. Бу болгъан Асны уланы Саид, Саидни уланы Халид деген асгьаба болгъан. Муну ислам динни къабул этмекни себеби гече гёрюнген тюш болгъан, къардашлар. Иншааллагь, бу Халидге байлавлу болгъан ишлени дагъы тангала, Аллагь буюрса, насигьатыбызда узатажакъбыз. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала.